Wetin be this? Wetin be this? You dey smoke Igbo? You are doing lunatic excommunication, petrification. This man. I got the advice from a madman.